Snăn, lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk mđing hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan mđung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn, găp djuê êpul ah, tinei jing mâo tlâo ayŏng adei. Anei jing Sôgơs, jing ayŏng adei Mnhar. Kâo jing Êđê Dak Lak. Anei jing msĕ si Rmah Ƀun, ayŏng adei Gia Lai, Jrai, msĕ snăn. Dak Lak, leh anăn Mnhar, leh anăn Jrai, Gia Lai. Snăn mâo tlâo djuê ana, tlâo ayŏng adei, leh tlâo tỉnh mơh. Snăn jih jang kơ klei truh msĕ si hruê 5, mlan 5, thŭn 2023. Snăn drei ƀuh ti krah ala dap kngư čư̆ čhiăng drei ti krah Gia Lai, ti krah Dak Lak, nanao yơh klei Yuăn klin bi mdjiê msĕ si kpă trăn plah wah, msĕ si ti Dak Lak, anăn jing ƀuôn Drao, xã Chư Nê, huyện Krông Búk, tỉnh Đắk Lắk. Leh anăn truh ti hruê 5, mlan 5, thŭn 2023. Snăn knŭk kna Yuăn klin, pôlis Yuăn klin tlĕ mă dua čô. Anăn gơ̆ jing Siu Chu, leh anăn Rmah Kho. Msĕ snăn dua ayŏng anăn ka thâo ƀuh hruê anei. Snăn kâo čiăng êmuh ih si klei ñu tlĕ mă dua ayŏng anăn ti anôk. Snăn, adei, ayŏng, wa ƀun. Kâo čiăng ruai mơ̆n kơ bruă ƀuôn dua anăn, Rmah Ju anăn, hăng Rmah Kho anăn. Rmah Ju, Rmah Kho. Kâo thâo mơ̆ thông tin anei tui anei. Yua kơ ayŏng ñu anăn pô čar Mi dih. Ama Uêng anăn. Rmah Meo. Anăn dih ñu ña rơmah kâo anei. Ñu lĕ anăn hăm pă anăn, ƀing dih ta anăn ƀuh mơ̆n, pô anôk Thái Lan anăn. Kâo lĕ gĭt lĕ. Ñu lĕ ƀu ƀuh ôh anăn, sang anôk ñu hiu sem anăn, kâo lĕ ƀuh anăn. Mâo ƀuh ôh, ƀĭl, ngày mùng 5 ấy. Ngày mùng 5. Hả? Lúc khoảng 6 giờ. 6 giờ ấy, khoảng 6 giờ sáng. 6 giờ sáng ấy. Tơ anăn yơh, anei anăn, jing ñu, kâo hĕ ĕp năng pô anei, pô Thái Lan, ƀu ƀuh ôh. Tơdah ñu đuĕ anăn, pô anei sơđĕč ñu đuĕ. Ƀuh yơh. Anei thâo krăn đah đong yơh anei. Ƀing nik, ƀing cộng sản. Ñu mă klĕ yơh ƀuôn dua anăn. Ñu mă klĕ. Anei pơpă ñu dăp leh anei thâo ƀuh. Anei tơ anei ta rơngot yơh anei. Ƀing ană Đêga ta anei, ta lĕ lu huĭ hyưt yơh. Lu ƀu thâo lu, samơ̆ ƀing ƀu thâo lu ôh, ñu ƀu thâo krăn ôh, hĕ pă anăn ƀing cộng sản ñu sem nik čiăng ngă djai kơ ƀing ană Đêga. Tơ anei anăn, ta thâo krăn rơđah yơh anei anăn. Ñu Rmah Kho anăn, jing plei Sur B. Plei anôk Siu Ju anăn, jing plei Mung. Plei Mung. Plei Mung anăn tui thông tin, xã Ia Hla, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. Anăn, hrăm anăn yơh. Tui thông tin mơ̆ng anôk ayŏng ñu ña rê anăn. Anăn. Anei anăn, pap ñai mơ̆n anei, anăn kâo ƀu thâo krăn ôh, anôk dua ñu anăn, hĕ pă. Anôk klei truh kơ ñu, gĭt ñu ngă, gĭt ƀing cộng sản kơ ngă ñu, ƀu thâo krăn, ka thâo krăn ôh anei. Samơ̆ ñu, kâo čiăng êmuh ih snei pah năm drăm săp ih ayŏng khua. Bơ msĕ si phung dua čô anăn, diñu tuôm mi rô nao ti čar Kur mă, hriê ti čar Thái Lan mă huĭ ñu lŏ wĭt lah, mâo mơh yơh? Hlâo dih anăn, Rmah Kho anăn, jing ñu rai pơ Thái Lan anei. Ñu tị nạn mơ̆n năm 2016 anăn. Truh năm 2018 anăn, jing ñu đuĕ glaĭ hĭ. Glaĭ Việt Nam. Tui ñu ƀuh glaĭ klei hdĭp ñu dôk pơ anei anăn ƀu mâo hlei ôh djru ñu. Klei hdĭp đa leh anăn ƀơ̆ng huă gĭt anăn. Anăn ñu glaĭ pơ Việt Nam dih, anăn. Leh truh hŏng anei anăn, jing ñu tơlơi anăn ƀing knŭk kna công an ñu mă klĕ yơh. Hlâo dih hlăk ñu phrâo dê, anăn kâo hmư̆ mơ̆n thông tin ñu anăn. Anăn ƀing công an ñu tŏ phao leh mơh anăn. Tŏ phao. Ñu čiăng pơdjai leh mơh anăn. Truh hŏng anei anăn jing ñu ngă yơh anăn, jing ñu bắt cóc yơh anei. Ñu bắt cóc. Djŏ leh ñu bắt cóc anei lĕ jing quá trình ñu theo dõi leh gơ̆. Hriê sa êla 2016, hriê ti ala čar Thái Lan anei. Leh 2018 dlăng klei hdĭp knap mñai đei lŏ wĭt pơ Việt Nam. Leh wĭt pơ Việt Nam hruê anei jing drei ƀuh mất tích. Ñu thủ tiêu yơh, ñu amâo lŏ lui ôh. Ñu thủ tiêu yơh, ñu amâo lŏ lui ôh. Snăn găp anei jih pul ah, ƀuôn sang drei yang ƀuôn drei bŏ hŏng klei huĭ hyưt, bŏ hŏng klei ênguôt. Tơdah ñu bi mdjiê drei si ngă ñu lač. Ih pô mdjiê ih pô. Drei ƀuh msĕ si ñu bi mdjiê Ku Knul. Ñu ruôt hĕ ti ana kram, tlâo ƀĕ kram. Dŏng ti dlông kram dih. Ñu lač gơ̆ pô mdjiê. Kyua amâo hmư̆ mtô anak čô, anak čô amâo hmư̆ klei amĭ ama mtô. Snăn amĭ ama ruôt kkuê. Ai leh gơ̆ tơl snăn. Man ñu tiŏ bi mdjiê anak gơ̆. Msĕ si kâo ƀâo lu blư̆. Bi mdjiê anak gơ̆, anak gơ̆ ñu amâo mâo mdjiê ôh, ya ngă ñu čiăng bi mdjiê anak gơ̆, ñu ăl kơ đăo kơ Aê Diê. Ñu ăl gơ̆ nao bi kƀĭn hŏng msĕ si kbŭt čar hgŭm, ti Nonthaburi, ti Bangkok, Thái Lan. Msĕ snăn ñu ngêñ snăk. Ñu tiŏ mă bi mdjiê, anăn anei phung phản động ñu lač phung Fulro. Ƀiădah ñu amâo mâo mdjiê ôh, ñu nao mă ama gơ̆ dôk mă bruă mưn. Ñu ruôt ama gơ̆ snăn djuê ana gơ̆ hưn yơh gơ̆ thâo gơ̆ đuĕ truh Sài Gòn ñu tiŏ mă. Snăn ti anôk ih ñu lač. Công an tỉnh Đắk Lắk lač, Nguyễn Minh Đức lač. Ti anôk ih, kâo čiăng čhưn hŏng ih, mnăm phêu ih ñu lač dah. Ƀuh yơh. Snăn sa čô lač kâo ti Sài Gòn. Ti mmông hmao mnăm phê leh blŭ lu anei blŭ ƀiă hŏng ih. Êjai ti mmông ih wĭt, mgi kâo wĭt yơh sa čô lač. Ya leh sa čô wĭt sa čô đuĕ lah, hlŏng gĭ ăm dŏ anăn hlŏng ba kơ UN dŏ anăn. Ih ƀuh yơh. UN hlŏng đuĕ gơ̆ hruê anei ti ala čar Mi leh. Snăn yơh dŏ anei. Tơdah drei amâo mâo ktang ôh, amâo mâo thâo ôh, jih jang klei anei. Cộng sản amra thủ tiêu jih drei. Kyua ya ngă drei ƀuh leh. Msĕ si dŏ ñu ăl knuê. Nao ti ala čar Thái Lan, năm 2016 anei, hriê pơ anei. Hruê anei gơ̆ jing 2018, djŏ hruê anei ôh gơ̆ wĭt ti Việt Nam leh. Ƀiădah anăn yơh ñu lač kơ gai kơ gŏk dŏ vướng mắc ñu đối thủ ñu ƀuh yơh. Ñu mă ñu thủ tiêu yơh, ñu mă ih dlăng yơh. Tui êlan mơh ñu mă. Ya ngă ñu bắt cóc, ñu čiăng, ñu pia luč dấu vết, ƀiădah drei thâo leh. Si ngă thâo dơ̆ng mơ̆ng ayŏng kơ ala čar Mi, gơ̆ lač amâo lŏ ƀuh, ƀuh yơh. Êmuh ti anei kăn ƀuh leh mơh, anăn jing sa hdră knŭk kna cộng sản Việt Nam mă thủ tiêu. Amâo mâo lŏ dưi dăč ôh dŏ anăn, drei ƀuh. Phung dua anăn, tăm ngăm ñu leh msĕ snăn. Snăn, bi sa čô hlei hlei ƀuôn anăn, digơ̆ anăn dua ƀuôn ih, ayŏng khua ih. Plei Mung sa čô. Plei Mung hlei anăn ñu. Siu Ču. Siu Ču, Siu Ču ih, ƀiădah ñu čih Siu Ču ih. Pơ sa anăn si ngă hlei plei anăn, plei Sur ih, Sur B ih. Anăn lĕ, Rmah Khŏ anăn. Rmah Khŏ anăn, dua ayŏng anăn, msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn si ih ƀuh, kâo êmuh ih. Msĕ hŏng kâo ƀuh mơh hĕ, si ih ƀuh kơ jih jang klei anăn cộng sản bắt cóc. Mục đích ñu, ý nghĩa ñu, si ñu čiăng kơ phung dua anăn. Yua kơ ti anei ta năng anăn si ñu hil kơ anăn khŏ anăn nă. Si ñu hlâo dih ñu rai ti anăn yơh. Ñu ki mă măng hruê anăn blan thŭn anăn yơh, samơ̆ anăn ka hmâo lŏ ta lĕ anăn ki bằng chứng ôh. Anăn nă. Ƀuh hơnei anăn nă, si ñu mă yơh anei nă, ñu bắt cóc yơh anei nă. Ƀu brei ƀing sang anôk thâo, ƀu brei ană plei pla thâo. Anăn nă. Nă tơdah ñu đuĕ anăn nă, hmâo mă pơ ranh giới. Huai. Đuĕ pơ Sài Gòn thâo, huai. Anei anăn nă, mất tích măng nă địa bàn plei đĕč anei. Quốc lộ 15, quốc lộ 15 đĕč. Anăn nă, anei anăn tơdah anăn lĕ anăn ghép tội đuĕ đa ghép anăn nă, ƀu hmâo bằng chứng ôh. Tơ anăn nă, anei anăn ƀing cộng sản ñu ghép tội, ñu kiăng ngă sat, kiăng djai kơ ƀing ană Đêga đôč. Tơdah hlâo ta kơ lĕ anăn ƀing knŭk kna anăn, tơdah ghép tội anăn kiăng kơ đuĕ anăn, ta lĕ hmâo bằng chứng đầy đủ. Hmâo ta lĕ anăn, hrup mơ̆ng hlâo dih anăn, ta lĕ anăn, drei čeo anăn. Hmâo hră thẻ căn cước anei, hmâo anăn, ta lĕ anăn, chuyển tài khoản kơ gĕt anăn, anăn. Anei anăn, ƀu hmâo kơ gĕt gĕt ôh anăn, yua dưm mă anăn, anăn, jing ngă ta lĕ anăn, vu khống anăn, ƀing anăn Jrai. Vu khống arăng gơ̆ leh mă čiăng bi luč klei hdĭp arăng gơ̆, čiăng thủ tiêu arăng gơ̆. Msĕ snăn. Anăn ñu kiăng kơ mă ƀing anăn, leh anăn ñu khai thác anăn, kiăng khai ti anei dih, anăn, hrup ta lĕ ană Jrai ta mluk anăn, ta huĭ kơ djai, ta khai ča anăn. Khai ča, mă ča. Anăn lah. Anăn lah. Ta mă anăn, mă klă ƀiă, mă djŏ ƀiă anăn, anăn ƀu djŏ ôh, anăn hdơ̆ng leh soh kiăng kơ djai ană Đêga ta đĕč. Jing rơngot yơh, anăn. Anăn, snăn drei ƀuh leh, kơ ñu pul ñu brei drei vô tội. Bi tơdah ih kăng khai pliă pliă ih kăng djiê hĭn leh anăn leh. Mâo mâo arăng ih pô yơh. Snăn ăt kăp arăng mơh dŏ anăn, khai hŏng klei djŏ mơh, hŏng klei kpă. Kâo čiăng êmuh ih dei sô gơi si ih ƀuh hlăm dua ayŏng adei anei ñu mất tích msĕ snei. Si kơ mục đích dŏ phung cộng sản ñu čiăng. Ñu ngă phung dua. Msĕ snăn. Ñu pdjiê ih. Ih ñu čiăng. Ih ñu, anăn. Ta ƀuh mơ̆ng sang mơ̆ truh ară anei, lô ñu mă bắt cóc leh. Mă thâo bĭt ôh ih. Anei dua mơ̆ gah mei dih, lô mơ̆ lŏ anei mă năm. Ta anei mơ̆. Ơ lah. Lu công an čip, mŭt ñu anei. Dua Jrai ta đôč. Ñu ngă êa drao anei, ñu tlĕ mă tui lan anei. Leh anăn ñu čiăng ngă êa drao leh ñu phưi ba wĭt anăn. Tŭ ƀuh anăn yơh, bi anei ƀu ƀuh ôh jing anei. Čăk ñu wăp djai. Ăt msĕ wa ƀuôn lač knuih mơh ih, ñu thủ tiêu mơh ih. Ăt ñu thủ tiêu mơh msĕ snăn. Jih jang klei anăn ênguôt snăk găp anei jih pul lah. Msĕ si dei sô gơih anei si ngă. Hră mơi tăp anei mtam kâo lač, dei ih ƀuh leh kâo mđăng đĭ kâo mđung msĕ snăn. Snăn jih klei anăn si ñu srăng jing kơ cộng sản ngă snăn. Ênguôt snăk. Jih jang klei anăn. Dôk bi mdjiê, dôk ngă jhat ƀai. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă lă lâo hlŏng truh kơ hruê mlam anei msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn cộng sản mâo lui drei ôh, mâo rông drei ôh msĕ snăn. Snăn čiăng bi drei ñu pia mâo klei mĭn mơh. Si kâo pia mâo klei mĭn. Tơdah ti anôk drei nao, ti anôk drei dôk, drei khăm gĭr yơh. Drei amâo gĭr ôh lĕ, jih jang klei anăn lĕ, drei srăng lĕ kơ klei msĕ si hlăm kngan cộng sản yơh. Drei srăng rai tuč yơh, msĕ snăn drei amâo lŏ dưi hdĭp ôh. Amâo mâo êlan lŏ tlaih ôh, msĕ si hruê anei ñu hriê leh dơ̆ng mơ̆ng ala čar, dơ̆ng mơ̆ng Việt Nam, ñu hriê ti ala čar Thái, ƀiădah knhal tuč si ngă, truh ti Thái ñu lŏ wĭt, hruê anei ñu mất tích, drei ƀuh ênguôt snăk. Dah ñu khăm gĭr ñu dôk ti anei ñu srăng dưi, ƀiădah ñu amâo gĭr ôh, ih ƀuh yơh. Ƀuh Aê Diê lač, hlăm hdruôm hră Mathiơ, ih dlăng hlăm hdruôm hră Mathiơ tơdah ih đăo. Kdrêč 24, êlan 13. Hlei pô gĭr tơl knhal tuč srăng tlaih. Srăng tlaih. Wa ƀuôn anei lĕ ñu mâo msĕ si quy chế leh. Leh anăn ñu mâo msĕ si ñu pia dŏ tái định cư leh mơh, knŏng nao tlŏ êa drao đuč, jih jang hlei pô gĭr, ñu gĭr. Čiăng truh 10 thŭn leh, wa ƀuôn ah. Êbeh 10 thŭn leh. Snăn drei khăm gĭr găp anei jih pul lah. Snăn tinei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei, kâo bi mni lač jăk lu, kăp đĭng hmư̆ sang đung asăp blŭ Êđê Mdrak News dei. Lŏ sŭ dơ̆ng lač jăk lu. Anei kâo čiăng mtă mĭn. Anei kâo čiăng mtă kơ bi bang ƀing anak Đêga ta hŏ, pô Việt Nam ta hŏ. Anei, tui anei. Lĕ tơdah ta đuĕ ƀiă ta ƀu dưi hdĭp ôh hăng anôk chế độ cộng sản anăn, ñu ngă kơ ta ƀu thâo hdĭp ôh anăn. Ta đuĕ anei, anăm đuĕ ta, anăm glĕ ta. Anei kâo ƀuh anei, jing ñu kâo gưl leh. Sa anăn Siu Luyên, leh tơ biêč anăn, ñu đuĕ năm 2016 mơ̆n, leh anăn năm 2018 ñu đuĕ glaĭ, yua kơ ñu ƀuh klei hdĭp ñu tnap tap đei anăn. Pơ anei, 11 tháng 11 năm 2022 đa arăng mă ñu. Khŏ anei kơ kai mơ̆n, Khŏ anei rơmah Khŏ anei. Ñu đuĕ năm 2016 mơ̆n, 2018 ñu wơ̆t glaĭ. Pơ hŏng anei thŭn anei arăng mă ñu anei. Thŭn anei, ngày mùng 5 anei. Ti anăn, pơ Siu Hin dơ̆ng, đah mơi anăn. Đuĕ huĭ kơ anôk kơi ñu djai leh ñu, kơi ñu ngă công an bí mật. Anăn, Hồ Văn Cường anăn. Ñu anăn ƀlưh tơtăt ñu anăn ngă công an bí mật ñu yơh pô juăt hiu mă ngă sat ƀing anak Jrai lah. Anăn, Hồ Văn Cường anăn. Anăn, Siu Hin anăn, jing đuĕ glaĭ, đuĕ glaĭ kơ anăn taih joh sŭ yơh, Siu Hin anăn. Joh jơ̆ng yơh, joh anăn yơh. Anăn ñu joh kai. Anăn ñu ha čô anăn, đah kơi anăn, ƀiă kơ klah kang. Taih anăn. Anăn, tơlơi anăn, anăn kâo lĕ thâo bi bang ƀing ayŏng adei ta. Klei pô ñu đuĕ yơh anăn, anăm glĕ ta. Glĕ anăn gih hrup gih ngă gih pram gih pô đuč. Djai gih pô đuč. Djai pô đuč. Anăn kâo čiăng mtă ti anăn, mĭn kơ bi bang ƀing ayŏng adei hŏ. Snăn mơ̆ leh kơ klei mtă, jing wa ñu anei,